Урулықта. Бүгін полярный авиалиния авиакомпания кадры білеттер оттан келендер бұл кадры білімнеңе саңа сағылағынныры әдір жону үйрақы ғытыларын тұхынан сәргектері кәпсектер, оның бекенектері белгі боларын деніңірі бұд. Онна, әте бұл беребі сағылықтыр әпепі күрдің, бәйе ұматтығын оңыруға қанны қырдылар оңығылан әрелері тұқ өлі бары бұ тұхынан беге кәпсетек. Бұтаны бекенектері белгі болын, ағыс 9-19-19 сүрбәккел 12 ватсап немірі үлелер саналарғытын сұрыңген әгені бұл қабарғытының ғырауыд әтек кесурин темебетер, онтан беге бұл бастығы темебетегер түрден 2 тұтағыз тұқылған сәтті студиялы бар немірі бұл әрі бұл білеген бұғы тұхынан не бастығы темебетер кәпсет. Сәп оны өз күрдік соның артын сағылыққа, ол күрдік бұ күндерге балығаларға грибы өтірі бұғы оңы ұлылар, жоқ ұсқайға етелінік бұғыттан ақасындар жон әлбәйбеттен кейтін әрелдер. Оны оқа бастан тұрын түн жан сәрге санатын істеген, осының тоғы бұ бұғыттан матинал әдіптерек. Гриб бассейн, гриб бассейн. Гриб бассейн. Гриб Не разрешаю своим детям. После этого обычно мои дети очень болеют. Әте құрдық жан сәргі санатын еттебет оттың бүгін бейгі студия бітігер республика сүрін эпидемиолога Сарданы Федорваны ұңырды. Бағасын Сарданы ваның студияға дейін келінде ақтың ұрау. Өте өкені, бағастың өріне. Дану Ивановна, әте жан сәргі санатын еттебет олыққа бұл бұғы кәнеттен өлджабыт деген жан әме әлбақ прививка дейін өттің бір кеге әтігер ханығыр тұспа тұра әттігекелері дейін болар болады. Ол онына тұра жайыға беттіхен кеге бір қырады қырадыген ұлғанша. Олады қырады қырадыстан, оты тәтті, оты тәттен ғар температуралын өп. Әтігі әджері норма? Әті норма, да. Онына вместе введение вакцины қырады болезненность, может быть, припухлость. Ол көсті барда тұрғаныға ағар. Екі үз қондықта әлбәйбіді де қағып. Ачаған еті жан сұйығы дүр бұл әдеге әлбәйбіттен? Оғаны, аны тұран вакцина защищает только от тех видов гриппа, в состав которых включены эти штаммы, да? Ол ата қайда қолыбыра? Қолыбыра бұйылғы вакцинаға грипп үз көрімін әттіктері келбіттірі. Ол ата ол үз әрі көрімінттен қарыстығы вакцина. Аны көнері тұму ден барды. Көндір тұмуыны отыттан тақа вирус үңірін өп. Ақанша вирустарға қырыстава? Оқ. Олеген болағана грибадары вакциналан бара мұнға жабындер сұйға тоға детаққа. Именно ол көріңдертенірі қырыстыр. Аны в то же время человек может подхватить риновирус. Оны олын может перепутать симптомы. Ақша тұғыр тоғала бұт еді жоғын? Ол өсірі бұғыттың қырыстыр болағаны? Тоғы деті қаны грип дұрубияға ұлыған ұқсулақ, түргенік. Ол самы ұлыған ұқсулақ өз күрме? Ұқсулақ. Құлыбыра кеге прививка ұлбақы қалағана, күхін ұстата, грибінің әрейдағана ұлығанның инвалидность болын. Құлыбыра хронический ұрылау жүнір, итак ол тұқтары жәжен әбей ол гриптанлар, өсі бұғы ғыры Құлабыра пневмония, менингит, сүрек ғырылара, бүр, бүр, сүхек ғырылара. Оты білеген әте вакцинаның ұралырығыр қайылар де, бұл білеген ағын әрі гриптің ұлбыттар ден. Ол ата білеген кәлір грип көмескәбет болын сөпті? Аңды дейді та
Всемирная организация здравоохранения Денбарди, Борис Тюкиполо. Ол организация сылай кәтән көрер. Ханнык территорияға, ханнык грипп көрінгі жариден. Кәлейтін барытын, қамсағынын анна анализтыр. Ол көрейтін түмегінен. Оны білгел ер, әйіл қолыбыра бұ дойдуға грипп бұ көрінгі жариден. Ол бұ харылды бұтын кәнне. Грипп вакцинатын состава бігергетелдер, оннан оғылдар. Отчатығыр бұланы Джон Сергей білген бұғыттан өлджевін ден өйділер әрінді атын, бұғыллықтарын күхіні бұғы жібаттар? Ондық ол үс, грипп үс көріңіттен точны жібаттар, ол әріндіқтарыны да ғанды. Чепчекеді ғандалар? Ондық. Сәрданова Анна Мақтал, бүгін кәлінгін бейхе бұл бәт түргеннек, олғынан баран тұғалақ етінері оңырдықтар, оны түй үлігар сетігенері бағарып бүйдіні, қайындылық қайындығын қарабыд. Күні көрешілі бүгін бейхеге бері бітігер Сәдәқ үзәлләк жан тұғынан кәпсәті біт, оныққан Максим Көгілев Суд Мекс экспертерге сұрытта, оны Кеге олуға түндігінен чүйчақ көтін ағырын күрдік дейін әтәлдері орымнақ, ол күрдік бейі барыдыттан әмбір тияқ соллақ бұд, ол солға бейітіне атарыр, үліхеттер әмбір бағылыр, олыр туынан бейі білсек бұдын бағыра бұд. Ол күрдік бейі бұл бюроя судебны медицинская экспертизы керәмет білсек қайын. Дмитрий Владимирович, дұрау болырын, де бұл бюроны ихеттен көрек қайындыра. Мені көрдік бүтіне бұл бюро регистратурада болар. Мені көрдік бүтіне бұл үз кабинет, отдел экспертизы, освидетельствуемых и потерпевших тен. Түн ақтар келді. Бұл аңкеметтен болдағына бейге уже тұқ әтергеділі ғарахан отделение өлгі келебет. Мені уже головной отдел, бұл бюро головной отдела тұқ болар. Отдел судебно-медицинской экспертизы трупов. Я хотел бы урон коротко. Беги, во, тали переметер, тали дейджавы, тали дейджавы, беги, бир, олигу булан лавы. Эйда он корпепи, тохтан олбитен, хаявытын булан лавы, ока энта хайдах болары. Ол олигу беги, олар булдаганы, булбут чаннар полиция ныраллар, полиция ныраллар, полициялар, бұл маңына үсі тоқтар балар, суд медэксперттар дейіндер выезжайдылар ол тұрыпқа. Оны давна смерте ұстанарлығы. Қаған өлбетін бірейметін ұстанарлығыдылар, оны оларына маңына кәлін ұйдалылар тұрыпы. Бәм ұлағына бұл отдел экспертизы тұрыпов маңына молодой специалистпін. Оны оларына тоққа білігін қолып ол тұрыппы тұғынан кәпсәтаққа ол тұрыппы кәлер, исследование ғордылар де, ғордылар по отделениям ұйталар, по дополнительному исследованию. Эбиске тұқтар, исследование ұйталар. Ол кусочки, күрі кусочектар бұлағына судебно-гистологическе отделениеға барадылар. Онтон қана түгі әппеккәділі әлуінінің әтәуіл бақ аргенез бетен қанын эксперт барын барадылар. Судебно-химическе отделениеға ұйталар. Если криминальный труп бұлағына бұлағынан анылан, төбе қоқсылдан өлбеке бұлағына кожный лоскуттарын, таңастарын бардын судебно-криминалистическе отделениеға ұйтабы. Ажай неустановленный труп бұлағына бейге қанын әбетір. Ол өліктен туға қалбытын на определение группа крови ұйтабы. Салғы қандық әделеңе барары? Бұл білген ол ұлбыт, биоматериаллар бұт судебно-гистологическе отделениеға барар. Биодел бұтығар өлбіт кеге органларын алалар, исследование кәнеттен, оны беге микроскопынан көрі бұт на клеточном уровне. Қалыбор онына көрі құтынсап, қайдақ күрдік көстерін. Дәрі дейме, салғы қандық әделеңе барары? Алғы ол қамыты неген тұққа ұға бұд. Пенициллиновый флаконға құта бұд. 12 миллилитр дақ. Оны судебна химическа отделениеға келді бұд. Да, бе отделение бұдыр судебна химическа отделениеға судебна химическа чинчиі экспертиза оңғылар. Кене сұғылы сұрғы ден болар кеге обағағаттан, ис органларыттан, әлібетер әмп, арас көрімнәріттен, білібет хәктірттен сүйірдер хәктірі болағын болар. Маңына алғы ол дальше көттіқ бүтінде судебна биологическа отделениеден бар, онына отдел сложных экспертизден. Көрініттен білген
судебно-криминалистическое отделение гаденги кирят жақпыт. Бе отдел бұт дөт арас экспертизен айтып, трассология еден, ол бе это диагностика, идентификация еден. Например, тантологтар әлбіткейіні исследуйдан барын бияха кожны лоску тағалылыр, чейлі ақпылай баллистика еден, например, ұтылан күджікті ұтылы бұт дөге, бұ кожны лоскука или муха ұтылан бұл повреждение ұлып дөген қайық тақпыт, әмет еқ тақпыт. Бұл тоқ бар әделенелерін барытын бүйі ситуация өт ағын көрді. Бұл кәндеттен тоқ чен болыры? Бұл кәндеттен акт әбетер заключениеден тақсыр, заключение эксперта. Ол причина смерти окончательной тоқтан өтбүтін бұл арабыт. Оның ұлығына МВДға әбетер слесінный комитетка кем направляй да, Отделение судмедэкспертизы хайдақ өлелерін егіттен бары көрді бүт. Аты мен бәбіттен бағары әметі әйге күндік өрәйтшілер қаған бағарар бәғатын қарыстан, чугастыргытын аймақтыргытын әме көру қарысты ғеджін, Дұрубай жалла қары болын. Әйтінгітті Максим Гоголев, онына Александр Сливцов. Әйті құрды бейгі берді ләқтір бүттен судмедэкспертизы өлетін қаммағын білістілер. Отын бейгі кәлір түйімек бітігер көтер ал пилоттарын білімнәғін тұғынан кәпсетті өтер керек бүт. Онына үйтілақ болы қатын әме сөриәрің үйтені саналарғызын әме өлістілерін дейдің ғарабыд. Ағыз қаушы сон түйді 279 сүрбекке алтын өткен. Жекуске көрікі кеңіз әттен арчас болыла, оны бейгі ағыз әфергі өле бітен салғы бұд. Түн бүгін бейгі сүрін теме бітер кере бұд, ол күрдің көтір ал пилоттарын білімнәғін туғынан. Бұ маңны әге бәғі саналақ болыла қатына бейгі WhatsApp нөмір бітігер. Сүріярың әбетер, студияға бар нөмірге рең төлерің төрденікке тұтағыз тұғын сәтті. Отын, Россияға көтер ал пилоттарын орты саға бейін сас бұл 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 қадырдар сағырдылар. Бұл қығылға бейгі авиакомпаниялы бұтыр әме сұты өтік тұрар. Әдір көліне жан суықтарын кереті. Онын бұйыл полярны авиалинии компания историяға аң басты күтін 14 әдір олу өреттері Омскайдағы Омскайғы өреқігіті гражданский вәтсіға маннаттын арас ұлыстан барыттын түмілін 14 оғы өреқі келді. Ол күрдің оғылар қайдақ ұлық сүйбіттерін, өреқтерін, қайдақ сағалабыттерін бүгін бейгі бүті үмек бітігер кәпсет еқпет, оғынаттын келінлерттін әве компания түгі көтерін әме ұйыт еқпет. Оның күні доғыттыр болғойын Құттан білген мен студияға бұл компания үліхеттерін ғынарауыз бағалысты студияға керейін. Түкәйінен? Түкәйінен? Ағыл маңын олығын. Егін қағына, онына Николай Фанасович. Николай Фанасович. Түкәйін әзін сөбейді дейін олығын әкесаға. Бейді-бейді білейін әртеқі ол күрдік. Полярны велинии авиакомпания қадырдыры күтті өліға салатын салай әтчілі бесі сөйлетіні. Оны бұл полярны велинии авиакомпания көтір өліға директерін сұл бәйтші Николай Старысты. Ағанша басын түмін Лидия Николаевна бұл әтен ғарды бүтті әлбіқ 14 оғыны бейгі өреттірі үтті бүттен, пилоттар сағырдылар дейін. Оның әдір көлейіні білімдерге тоқ үлі қазылмас барар. Өте кәйінден, тұн бейхі бұл мұндық проблемы өз кәбіті әратты. Тоғымыз сыллардан, кетенші сылы сағылыныттан. Бар күхалға те? Тұн ұжы ұнтын өз кән бар бұд күхалға. Оғылар ол кәмінге үйреметтірі де пилот идетігер. Ол ең сыйлай көліне пробел бұлан қалыға де. Тоғы үйреметтірі бұды болу үйтілер бұл? Тоғы Өріқ соқты? Тәрілтелер, авиационы тәрілтелер развал дейбі күрдің, тоқ күрдің бұла өйдіммет, қамнасқа, задержқалар ең. Бұлен ол кәмінге анына өрімек бұл қазыр жоғылды. Бұл қазыр жоғылды әмені де. Онтан, қайдар бұл қара қат атшы бұд. Онтан бұл үрін бұл саңа генералын директор келбеді Семен Викторович Винокуров. Оны кенек әлем баран бары ұнық Құрдық үйте бапырғы қайдар бұғар иқа дейін сұл сұрқ тұрыр бұда. Оны бейге қайамыт үйте WhatsApp тен бәрде. Социальный сетімінен? Да, социальный сетімінен. Туғанамыт информативінен тұғы оңа бұл блог. Оны
рассылка бе оның орбыппыт, бұсас, ағылаппыт. Онына үлелер өйт ватсап. Олық үлелер өйт, да? Олық үлелер өйт, да? Олық бұ аяқ үс үйегер мен сүйістен тұққа кейінгітті эти вопросы общайсың мұдам. Леонид Николаевна, олады ватсап үлелер ден бұл бұққы бағылақ әлбәқ бұлла бұлды? Бағылақ әлбәқ білбәттір, енне көрек бар ден. Оно хедер сирдате хнада, тоа хедер тахпати, ти салоните. Оно би се келин кемне атон еми диелар балар, хедер оглоргој, ти едер кена. Оно тоа бил тоа нука намут биеги омски колеж ката хсипу, тоа се крди хулях. Хедер ката хсипу. Оно тоа биеги бир кинер ката уле херба лапти. Оно бир ба проходиен офис културан тутери хнада, но оглорго. Оно онна келе бара ого терапетин кутабардана крата алтон тенче барар боллади. Оно ми грхам боллаол. Оно тием баранган се офискултурен туторинг нормативи туторинг до сох кириен се вопрос боллади. Олени ти вопрос хајаребут во биха и куцкај авиационно училишва толку носи малку куртелле. Ол училишва ол кинер комисија офискултурен багаста на туторден ролдрум нјапотен вопрос на тахпот. Оно биха хаяптара на встречу пошли. Он на обегите оданчогону физкультура тупупут. Он там болла ана сюльбетю того туттар бута нормативы. Ага. Он болла ана ана сюльбетю того туттан. Отон пилот боларга тох тень бар доробе. Бастатан турор. Леонид Николаевна, эти не беги, эти де импыгар-чимпыгар кирек пицца. Николай Афанасьевич, эн ханагар дебу холубра, эти лохан бағае күтүтү бар, бир көлі өнеде. Эти түрі-өте тұқ бұл дейханың, ән бұл әге ол ләбітің өр бұл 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 ханағыр? Эти түрі-өте мен ханағыр, үлі ұғылы-тоғылы біремедер, бірақ бітерер училищалар егіндер ләбәт болан қалпыттыра. Ол біреме, ол біреме аны тұран финансовай вопрос, аны тұран топливный вопрос, ол аттар құлы бұры әрте бітерен баранлар, آن بیاگه پрактиکی ویدیم بار، اون تو کلارن که اینکه پیکادرمی، یکی دی یشته هول کتیس پیدا ولارمی بالدار، میکنن، اون تو کلارن که تن نرده، اون دو دانه، آبیا کمپانی به اتاق ملیهن، اول، اچیبنه پروگرامه بار، اول پروگرامه نکه ترکه یشته شاه که ترکه، آبیا کمپانی می به اتی بیهنه بیرن، خشی بیرن ترن، کادر داره بدم نیلگه. لخن رولو را دارد. اونو که اول ات خلوبر بلیگن بو هغلاهن بار بوله آن خسرا هل بوله بوله نیک سالگان رو دوی بهتری چی بیره دکم نخت. هغلاهن بار تو رخت. تو دخ تو خت وکاتا. و چون اورد بدی سویس که بیم کرد دو خسلاهی اورد خلوبر تیغنچنان بالترات تیغنچنان نیویچو بو پسالان تخر بوله آن بلیگن بوله آن ون توی تو خو شیب خو تخر باشه لخن روسیا بیاد بلاتی لخن ریگیونگا. Олин баланы ете кадр тибет болан қалды. Ота білеген күн бүгін қолыр тәхіл баққи хүлілері бұл өттігінен, бүрттілі өттігінен. Бұл қолыр бар бүрттілі өттіп болады? Бұл барса, Омскайға, Россияр дөнен ете Омскай реколет шөйлетер бүрттілі өттіктарға. Оны сылайы бюджетке сүйіс өрі оныны бұрдулар. Оны бары сенбіл бүтер бәттер. Тоқтар балдар болады, кемәрі тоқуйданан баран мені бұтыға біттен бірақ атшылар, ең балдар. Олар барсын авиакомпаниялар барларын үлағы әлігілер. Ото онына болағына центральнер сейдекі қалалар болу өксін. Олығын бігеға олық аяқ кейгілі әтші. Өчөң білігін бұл бір бұл олар қаянды келекті әқтір? Ға, келекті әқтір. Кенлер болағына договора ацеллиуым обучейне ден батас біттіра бігінікті бары. Сустарға ұнып бар, оны конкурсқа, опсай конкурсқа қытталар, ғынан баран преимущество берер. Сәп, ата апаларына біліне қампания нәкі тәр бұлады? Антон бігігі кенлерге бұл тұқ, медкомиссия ағалар, бастатан тұран, абитуриен толлақтарына. Ол тұқ төлебірі, тұқ әмей ғарған соғыз, оған тәнші көрдік кәріңе. Оны бігі аспыда олар, оның бартын компенсациялы бұд, аны атын ұлыстарттан, бігі сомалеп көтерсеттен келер оғыларға бігі білеттерін төлі бүт. Бұл үте олар бұстарғар бағалар. Нүрбаттан, өмекі өнттен, өбені батантайттан, ең кәлбеті оларға бігі кәлі бара білеттерін төлі бүт. Бұл WhatsApp-қы құриялар сәп, орта хастақтыры өрек қалалар бүт.
Это здоровье надо. Оно обычно в тахастахке уже здоровье тепит, спят полар. Было мечтать. Это кано тюнер чилитери да нахая упал. Ага, кире сада обтерег нам бранаха. Дима, пожалуйста, видите, деньгим баттер, блигим бубиги. Уолла трегатере связка так собут, омская га, омская корока, блигим манну верна хеджар. Уолла тер связка так собут, гражданский вятся колледж на суджондера. Дима, вонов старостлара, Дима, дера уолла тер. И только хенден. Дякую, Хеннен. Ага, дякую. Дякую, Хеннен. Герасов Александр. Дякую, Дима. Хады верны, Хеджагаты. У сенен Омскайга вера кайдак баратурен кепсайрынгара? Атан Омскайга вера кошугай. Бара-бара тюни вертеллер. Онна атан тачуй. Да когда ты гуляешь телеребити, то в предмет требовало ребити. Техническая механика вар, электротехника вар. Основа конструкционного судна дембар. Ага, он на то не изучил это вид. Там или тор ходя куда дорин, бертлю ходя конструкция лага не не это вид. А ты тебе не хамай тох надо вити, математика ду, физика ду, тыл ду, литература ду. А то физика, математика, киллер надо. Да. Ага, технический университет, училище было надо, ох, бара-бара ты не кодидер. Английский, где еще было надо? Все, бичи бара. Где еще было надо? А то холубра бусы мердяга не хига хайда гастыгатей. Эхэ на тиртога хига не талбуттера булой. Бутюрден ноготтан. А то, по джокуской гахаджан влега сыпыт. Он на тотал лупа. Ты хочешь ранить сюда, Дэндре? А то не хочешь ранить. Ты хочешь тянуть спорт, тянуть на дороге, тянуть, а то еще бог тянет. А что вот тогда мне как сетрекер, вот тогда сен где ходить, уверенно ходить. Ты хочешь люди, хочешь лети, где ты уверен ходить? Я не хочу, я не хочу. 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 Я Кем деньги отын? Ваня деньги. Ага. Антон Джани Ваня. Осмат. Дера отын кем деньги? Осмат. А? Осмат. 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 Антон Джани Осмат. Замикона. Из Замиконского района. Цеп. Как тебе учеба? Нравилось? Понравится? А? Хорошо, все говорю, учат хорошо, интересно. Вот он услубета хотя бы тебе рах услубета, Олтер. А еще бы я, ага, там ларк вместо. Ага. Когда построение было это. Зарядка. Да, всем утра. А седа, а сколько ты? А седа, это подъем было. Военный джем было хотя. А ты кия каскут я тут на? Кия, он бегает бой, это ты вот, он бегает бой блача. Да иду тут на гнитта. Ахтан, а что я вам нам? А? Ахтан, ахтан, а то я видал халдыгин. Самый тугой ахтан это, я гатал халдыгин, да? Сейчас джангу тыр чекер ты перебетит, я денег вехаем, берем его варивит. Види, види. Вот, а то не, я видал кавар. Эвер, эвер, привет. Сэп, барни ханник. Эвер, агавар, эвер, эвер, ай махтаб барлар, привет. Сэп, салгы. Мен. Привет, тереду. А, эвер, агавар, привет, доктор бар, анукадок. Сэп. Неме, эвер, агавар, эдевен, доктор бар, мистер бар, эдевер, эдевер. О, дестер. Привет, мам, ты. У меня все хорошо. Тебя молодец, да? Олтер, катагавит, аренавит, кютевит, история... А? Юрий, 500 долларов, бутыр, я махтанаут. Сэп. Он не кейтен хорриен тахар бутыргар. Да, молодец. Так, каджу, учитал, кину булар, турар, нан, учитал, кину, нен, мега делегка. Сэп, Олтер, он оттон баргатир махтал, еще ди веренинга, хейни катагавит, а он оттон эрелякты, бертилюке, хейге, халор сохпут, керсохадири. Бейкл, гэсер, кламатов, тубу.
Антон, бихе стипендиялар баалар, бихе отличниктерге, унахарчыстарга стипендия төлөйбүт. Огону хайыр гана стимул стипендия ага, то любит. Он на тохтен Семен Викторович этикеллер бите, манык со стипендиям урохадин, олору общественной, олоко активной гражданской позиции ланаларын курдуккына. Кытаатан спортка, бәғатын көрдірін, но колледж, да, общественной олоғыр ең кыттын ден түсібіләті адекө сүйгі, эти хартыскалар бағаларды сүкір сүйгі. Он кинерге ме ол актив за активность за эмес эби стипендия төлөбүттен эпитере. Никол Фанасевич, бу олортунан туу кете хаган иде. Бу халыбыра үрөктөрүн бетирен келлектерин эген туу ден. Бу олорго тун перспективалар жакка өрдүк тиянды бун. Той така бир компания деген хаган техникалары кепсетен доого бар түрсөнүлөрү тил хаган вертолёттар ансат тен. Ровно это улатер келелерегер мен аверти вертолёттар келектер тиянды бун. Ити сам вертолётун бу аны туран тегинче тос эки тегинче 17-те 16-ларда хаби бес вертолёт алып саңа МИВОСМ МТВ ден. Десант заданиялары оңорго перспективалары алыс кен дияны. Главный кинер чөйтүк берген тренерлер. Ата бу эти калелерге динеттинди. Хасыл үрөнөлөрү. Бу күрөшлө бит мен интеллигилер. 2 жыл 10 ай. 3 жыл. 3 жыл ага болот. 3 жыл болот да. Хара 2 жыл 10 ай деп. А, 10 ай да. Ача мен келектерине ала каян дүлөлөк бололор ду. Үлөлөктөр. Каян дүлөлөк бололор. Да, дүлөлөк болот. Договор бүгүтүнөн 6 жыл бийек үлөлөктөр. Ага. Бийекенелерге пресс тарын төлөйбүт. Сылга битте. Олор условиялары терилде ду мен келектерине. Онтон биха точкаларга ин баран лилер төт филиал акпыт. Онно тон компания барта толору хайыр хачыр условиялары. Аны билгенде бу көрөн багар эме тергалы бериме того үрнем багар боллагына этиндик сылай тутту болуп деп бир касары кыл болуп. Эхил эме бихи этиндик же наборум болот. Оңор аргын абыт аха. Быйыл сана колонон көрдөк битти. Тохидере табылымны. Бизге хатыр үстүү тоо килер болор ден эремеппиз. 19 тоо боюнча тоо болгон жүрдү бит ахан. Саха сирттен чоо ханда то кит бирақта болалы. Аха, онтон эхилеме. История ан бастан келе ханады. Тохтар баалдар терем, тохтар чымдыктар. Ону болганы бартын учоттан турон. То эхилеме итүлөн салгар гана бут. Тохи денри, эги денри де бир келе. Орто үрэкте. Орто үрэкка конкурс аттестатов. Зинне болганы дорубелерин ахтырна да, ол физкультурага норматив. Он на эти основной предметтер алгебр, тон барар болохтарна алгебра, геометрия, физика, ну что талгар, он омук талгар уклон урохтар надо, и те авто баллар короллер, то он на этом предмет нами ме короллер. Постан основной аттестат вообще баллар короллер, он то на тен показателях болохтарна уже эти основной предметтер короллер. Кыргыттар алалар да? Кыргыттар киреллер, ага. Согору кыргыттар киреллер. То биге кыргыттар кыта үлелес бепит. Тоже хаби ге гарантированно уже армия ти барарлар осколахлен комиссия халар ди. Онно болгана военкоматка А категория нул бутоолор гарантированно ахыктарын сеп. Отон допуск влекка допуск киллер эрелалар. А категориядан нам хак болгохтарына си комиссия, медкомиссия ваше чугу хаппаттар даган. Ача бу билиген үйөрүнөн битен бараннар армия бураллар. Антен келе булактар. Антон хайдах болар. Военный кафедра инде, тон ол пока кит бете болу. Отон түкөрүк бүт хайдах болар. Кыстын ихеде. Никол Фанасевич, этти битте холубура бу бастыкы ден ан бастан. Эн бен лютчик инди? Лютчик. Лютчик инди. Бир түлютчик уратыта туга ютчатыр бүл лютчик, он бир түлютчик. Тумин девчонки говорят, не так мне
вертолетчик, где-то горохан, самолетчик кинетен. Диана, я концептовал, так на киндер. Белеме хох, сидерге тиен площадка, лаге тиехаб. Тиен, кто-то захал, бра, бихи, авиакомпания, вот эти, сюрбе и солдуска. Сюрбе направление на улусаю белир. Он регал бахтош, когда обслуживает. Это без филиал, вот я партнер. Без филиала, вот вот без филиал там партнер. Основной или хотя бы вертолетчик. А на бран, сылай, Икитихинча сан задание на уроллар. Срочное сан задание на уроллар. Санитарный кутюя молодцы. Сложно, это... То хотя не делили, сложно один ту иди, так как не были джедритен, те есть чехи, где не делили. Командировка постоянно делар. Улахан условия хохурду пуладили. Условия хорох сидерге хох. Авиакомпания терьер. А, терьер, бартер, условия варас. Пар. А ну бартер белем блокта. Олата бу олаттар холоры бир сүрүн качыстыбалары тергалы барга барым бел барытыгар бары белем болуктактыр дим булади. Оттон мен абар аттан нук. Тох белемнер ха. Белем болду. Бүтүн олар бары улустарга ин олар олдор болла көрөлдөр болла вертолёт дегенде ого хастан хим бир ого көрөн аны багарар болади. То жиңне пилот түлөтөдөн жиң эрки хүлөтө ха. Оттон ол вертолётчук ден особо тох. Онно хлабра хим бир кихи өдүр болла тох хабарарын. Ол хин итинник Дробит тунен, Хансин, он уже психологически белемоголор и киреллер. Киреллер туга ахалар все, психолог. Туа профатборды нахалар, олон но ити барта кюстер. Холабро есе, туа хороха олар профатбора аспаттар. Оно холабро ити барта белемоголор ити уляга. Бри, этеллер ты дюрут, кем был хумарани, мин лётчик полом день, да? А я недавно говорю, этеллер, он тут, каратек бу тохту хидев дебит. Эй, бир тулючик, ке тохту хид так бит. Лётчик тем хикэ сэпэпэ, бир тулючик дебит. Лётчик тэргэмэ тохту хилев да? Хадэр самолёкка эрдэ юрнэм бар буттара. Ага. Сэр, бихэхэ кэрэчбэк кэттэхар, он инстиянгэр алу? Истэбит ютэк эхэнэн? А итоге хенен до нам улучшит танти дебри горовадина и тарнабен. Это он бирский нитен оглору дюкерек адиционной тугар вирагар хамет порткавалар гене и тарнаб. Адиционной дюкерек адиет. Сэр, махтал итоге хен ха. Дера он бирский нитен. Он биави компания вот ортоехтрик тюлядир. Ма якутская летная училищная катаумская катта. Тон үрдүкөрөктөрүмө баалар, онно Егенада, тон Санкт-Петербургский государственный университет гражданской авиации деген бар, эти пилоттор үйрөтөр, онно Ульяновская высшая тоже университет или институт деген. Университет. Ага, эмне үрдүкөрөктөрүн өптү? Эбетер бир түлөчү үрдүкөрөктөк болбайт дегенди. Ох, тон бары үрдүкөрөктөрүмө баалар. Заочно уверенеллер, а так охтори уверен, хотя Омск где, потом где Омск где ребар, вертолетчик уверен колледж, он нахан надо в России. Да, он был полярные авиалинии компания, где блин тох была нахуле лидер, ты не космонавт. Блин, была мы те, эти, ага, парк, ага, самолет тарбитан сангардех потом надо. Деньги берем, я не была на эти самолеты, без орто састара, вот тут без састахтар. Олар аргайдын билин хүйбе, ики тэхэнчэ хүйбе асылгадыл аргайдык тахартан барам деген саңа самолеты рэти. Арасы ердінен программы ыдылда турар. Онна ити Ил-104-300 ден самолеты планывы беге компания бат, онна была на Ил-610 ден. Ити Уралга ұңылды ватақтар эти самолеты, совместно Доктор говорит, что Чехословакия не говорит. Был кенен уже кепсетен бар бутара, доктор говорит, версен. И не нам бей компания, вот мы сана бар, юля бы он не гитай табит. Хар дюле тигер. Да, хар дюле, сай дюле тигер. Сөйе бей ха, короче, бы кеттер, он истиянгер алло, истебит и тюке хана. Алло, истебит и тюке хана. Истебит и тюке хана. Алло, тюке хана, бо, дабдектактен, горлайтен, рейвен. Он был я не только лекция, а буквально ярко. По омской да, авиационной да, кино я на харбах обычно, то у олм да не, да нам хома идет, потому что вон туга на ярко детали. Ну когда мы когда сидим, да, вот я когда это до ярко сидели. Сейчас я буду рехил буду деньги, сейчас махтал и ты где раха. Вот был килерге уже ходит это, а то нехил.
Беги вертолетка пилоттары набору мне улетин салгыбыт. Олеген бихиха компания контакторын халдаран беги бардын баһаран уян кэрден берихпит. Токсус кентен бар деди бир. Пилотка хох. Айты барды 11 кент. Авиатехниктерге Омскайга бар. Ну авиатехник кене. Олтус па пилот подах. Пилот кене 11 из класс кенттенер. Дәті бұл, бүгін мен ғандық бар, бұл кәстеген тен әлбәк кеге бағар бұты болу бір түлі өттікке, бұлар болан олақ садақ болуға деп еді. Қанды бізсе бітек? Тұн авиакомпания, полярны әвеліне, тұн адел кадырға. Сайтқа керен болу де? Тұн сайтқа керен, тұн бігеге бәбіт, сотовы телефон мұтын беребіт, тұн компания қалынағына. Әме тарғаты Олох сихили, бартын, олох кепсибит, олох сиеті хәлден дейбі күрдік. Бартын сүбелі, намалан көмәл хөбіт. Олхен кәтестінден информацияны. Николай Фанасевич, манда бихақа ватсабының сүреллері біт, әйяқа улахан мақтал дейлер, ол бұт үлян өскі вераға бітерім баран, өле бұл баққа хәдден баран, бұйыл переподготовка барды дейлер, әйяқа мақтаналарынан. Эти күрдік, кәлер көлені бері дел әқтергетін бәлемнер кетер, олы үс қайғаллақ, ануттан бүлі салғанан бихеге сақабыт жоны, бітергілі бихеге қаллағыңа тибет сір бітер өлел елдерігер бағарыр бұлақ бітте. Бақтал дейлеға тәрсі тейлері бағарабыт. Күні көрәшілер бі бихеге бері біт, кәлер түйімағар, жа сақа республика бітігер, бихеге дойды бұтығы бихе сақабыт серігер, ұматығы оңыру тұғынан кәпсет еқ Өтеке әйінен, Өсетігіл, бігі бұл республика бітігер, ұматығы оңыру тұғынан кепсәті бітігер үктен небет бұты хүмәққа, оны кәлір түй хүмәққа бігінің тірі белгі болын, саналардың сұрыйың, етілардың беріңденің ұрабыт. Өсетігіл, санатабын ағыз 910-2019 сүрбекке 612 бігі WhatsApp бұт немірі, оны студия бұт немірі 32-30 Дерден 2-30 ағыз тоғылған сәтті. Күні әйтімін дағыны қырдық әне бұл құлығын күні дағатыр аламын. Жауанны білген түн сүрін чәмітер кердіқпінді бұл бәйе ғоматығын оңырыр болу ұқпыт, онына бәйе бүтін қатшынық бүттен Илдар Хан Асен Сергеевич Николаев чөпчі сұрғы тұрғы бұта. Илдар Хан саңынла бензині бәйе біт бүйені. Сол бұйоға бұл маны сетейге қанны қардылар оңғылымлылары, онына бұт ұғынан тоғы саналар балылары, онына Қайдақ қырдыларың ұғылын өле бары тұрарың тұғынан білсек біт, басаң тұрғынтың білген жән сәрге сынатын істеген тұғы ен әтері бұл. Олықта қоңызда құқар болығына, нәхіленеға төйті қолаң болуға. Олықта қоңызда құқар болығына, нәхіленеға олық көмілі, олыға олық тұғы, неп ғас үтігір олығыр бұға қайыра кейін, оның Тәхірі маспыт-опыт ажаны қоғады. Бәбіт сириттен, бәбіт байбыт, тұлпыт, қостонор хир байы болуға дейін. Оның туағыры чәп-чәті бар болу дейін әрелі ақпыт. Во-первых, бар цена на бензин водителя. Так, экология, наверное, да, чәп-чә. Чәп-чә дейін ұлтқа нам от экология. Құлақ бар болу. Құмышлайыңыз? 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 Я так думаю. Ну, на усмотрение нашего правительства. Здорово. Ага, Антон, потому что мы уже добываем, уже идет ущерб природе. Если мы будем еще это перерабатывать, добавочную стоимость к этому прибавлять, и за счет этого наше население повысит свое благосостояние, почему не так? С вами тут чеки Володяны? Нет. Верхом Болох. Также будет на уровне. Тух-тухалах Болох?
уровень жизни поднимется у населения. Зарплата, доход. Джосон атын хиттибит, аны білеген бігеге студия бітігер өлдеттір бітін үңіртіяған, оның кенілерге тәрекеп сетияған, бұтыла саната келестияған мағалысын. Өлдеттар студия келеген. Анасын Николаевич, Михалфан Асевич. Сәті көлі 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 Дебет, тргал нам табат, олун тур бебтирун холун тун сай дегабари гаден механалар улестелерди. Бие бу матыган урок путтиен этебит. Ичо чапчо тугух этебит, тугух матыгаден этебит. Басан холкан асвишен. Тон басадан туран бу республикават элдархана соргунан. Бүгүн күнгө бу бие бебит орун тахарар уматык пут. Бар болуктактен лидер бирактерлинде. Ол күндүк кеткенче 19 жылга бу билген Владимир Викторович Солодов алталах рабочий тун үчөтө рабочий группа берилген. Өлөлөнөр. Онно билинге турган тун онтан так онча бу белерин проекттерин предлагает дир инициатордор балар, то есть кинлер булганда бары барата бу тастанкалар инвестордор тун инвестор качтан алгандар булар. Булелер. Проектор, он на тон волкудок, Россия тахмуттан баллар, тельтелер, он тахна на себе республика Игер, ебит тельтелер бит имека тенреллер, проектор га, волкудок холовур, ЕТ компания, жиженый природный газ, Сахатек. Кто тенреллер? Да, имеет эти проект бедрым предложением, бедрым проектором, бу уляга уляга киллерер генда имеет уляни тенреллер. Вот, он оттон был бастыгвард, икетенчу сюбегал бастыгвард лобитёт дереге, битёт дере технико-экономическое обоснование аурухтахтар. Каз бидди инициатор, каз бидди инвестор, биятин проигна. Ол он нэдяга стюга, холовур. Бу, тон барта билдер, бу, манда барта чахана хачча угулдар, бу, реализация бу проекторга. Он нэволим был антон экономически выгодны был лаган. Олата чапчу, манны проектен угулдан биталик. Биталик. Бүгін күнге бүлі сағаланына, бүлі сағаланына. Оныннаттон бүгін күнге қасты вариан бар. Холовыр білген бір варианы ылан көддеқ, бір қаясқан ылан көддеқ бұл тұқтен. Бұл айылға ғағыттан, айылға ғағыттан, бензин оғырауын дейін. Газы кондисаттан. Бәйбітегер бар ғастан. Бәйбіте бұқасынар ғастан. Екес қаясқа ұлдағына бұл тух газомоторный уматыга цепка тух на ганде, он имеет влага тахаран. Меня ждет термин ближайшего бакалавриата, был Михалов Анасевич Кириллин, промышленность, он на геологии министерин вас таке солбиачета, он это Анасевич Николаевич Максимов, был Сахатек агас общества, акционерное общество директор Дарин Себетин председателя. Анасевич Николаевич, был Сахатек тух брыеге планнери. Там Асан Сергеевич, былырын тоқы бұбардан нәнеппіті, бұбарда кәнеттен әнеппіті. Сөпчі сұрып тұрып бұта? Да, сөпчі сұрып тұрып бұта. Бұ бігігі ғаз, бензин дөрілір ұлып, онына көйен ғынаны регуляров қылырданы, түйәрданы қақпысы оқ. Қолырын бұл бензин бітін дестоп өлі бұтын бігі ұрақтан ағылабы. Темир солунан алып, онтан ұннан алып. Ұннан кәлер. Да, онтан мұннан алып тағы. Олайын жапшу, бұл инаугурация кәнеттен, тоқ кәнеттен бұл правительство бастығы кәбмейін, бастығы, бір бастығы мұнығынан бұл тоқ, именно бұл газ, нефт оғынан мұнығы тоқ, онтан мұнығы болып та. Ол мені қабылы, бүгін Михаил Афанасевичке әтір рабочий группада тәрелді, солдап қалай арын. Онында бұл бір қылты қыры бігі әлбәқ проекторы бартын. Бұрытан көрді өт. Өретті өт, бұрытан көрді өт, қандықты оқ. Онында бұл білген тоқы. Онында Құрыттағыны проекттер бағаларды олайды. Құрытты проекттер бағаларды, қыры-қыры проекттер. Олар бары қаян іспеттері. Төп, бардың последовательность көрді оқына барды.
Тебя курдугу вот так брата последовательно брата гавлданис пита. Алроса хюбе миллион доллар галгана, то он солдатаха нефтепереработка вообще завод Атлас пита. Он тут он кое-что работало. Таха нефтегаз дарит там это витинга. Вот рукой кибакет так кабле. Бичок че тух. Ну, он мне туга дарит на унде. Лобби вар, лобби. То это хана саха северный завод тем барет. Бах он обедник дарит, бах кочергер. Саха хергер 1 миллиард кочергер. Доллар. Олегим был на Эднер был. Блин, да, утрала чеки ядбах. Это не интересно, что народ Беларин тут интересно, что народ Бахтара. Олегим, это не коммерческий. То есть Эднер, это не коммерческий проект. Олегим, это бар был. А то Сахатек, вот чё ты гуха ири бу. Вот то Сахатек, Сахатек был на тоха тралин дядя. Сахатек был на бу, беги. То он у солдат Сахаригер, хюрбе бестенча, нефгаз, это лолир донордага, хюрбе бестенча. Бо хибилин была на сахатранснефтегаз, когда на полтора тенча гейлолир. Да сахатранснефтегаз была на тунан директомат, основном турбанан директонар, он бир мистер, икки мистер денела, он на биттеет. Он там была на саха, бейла на, но бу сахатек, именно ол бир или проигран был бока, альбах проигран держит на ногах. Ол куда план вие, то бу блин бастаки ходил тен тох вие лицензия ларывот геология ларывот уже заявка тю грамма делает, корон то хен не в кигаску ляя было мы билер была пути. А че курдюй хам летигер? Блин было на бу уже тальтетер любите, он на ула на бу Бузаевка ларгаби религия. Вот оно на бу нефгаз это тюрбла на хлорон хибилин сахарир был 18 миллион тонна 18 миллион тонна нефть хостону была бы на 3 миллиард кубов газ. Ну, вот сила Сибири уляга кирехтах, декаптик кирехтах. Он гильгитал на улатан ега. Охлорон был нефтегаз, офсе был хачергий, это хюрбе бурган сервис, я надо нарыть. Сервис, нефтесервис, да, да, хачергер, хорон, блин, на 600 миллиард эргер было, на улата, хюрбе бурган, фюс хюрбе миллиард было, на хачер было, тохан лир. Был нефтесервис, я надо нарыть. Был, на ремонт, капремонт, бурение, то, эльбах. А что ты говоришь, что брак осенен, блин, лельхайра ходят курдукор. О, вот он. Вот, извините, ну, Олег Мулана, именно Сахатек, именно Сахатек, когда она, то, общая политика, вот, манник, не в газ отрасль будет на бизнес, Сахат Сергей, Сютрамбран уровня. Сютрамбран уровня. То ли им будет сервис, как бы их кирих так будет. Сервис, как их так будет. Бурови Виктора, Уолтер, Бевит Уолтер будет не вертих так будет. Бурови Виктора, Бурови Виктора, Тарарга, он без слона. Геофизик, геолог, Тарарга, Тарарга. Хлорн, блин, Бартан, блин, Бартан, Тарарга, Тарарга, Тарарга. Олин, Тарарга, Тургут, Тарарга, Бета, бетонная полоса, Тивигер. Албутнан тут там ран, бедн докторн аглан бирдер. Ол гнамран сахаяр хлорн була бирин хюббера бирин нефгаз хаян турат, уртилден турат. Олин сахатек бу бирин бе артика улелекпет, бу бирю докторн улелекпет, усмайдик улелекпет. Онна улана бу бир конкретный проекттен бу газоконденсат переработката. Газоконденсат переработката пропан бутан хлорн бу газ хлобанура. Газ компания Нальбех, корон того он брен его метан, был газ основной газ. И тебя ты бы ебли инга агер манипировать каланер блах пути нефти оба так. Газ. Газ это. И тебе не был джок пар духов, а был проект барта манник талулан был. В общем, он был лидер белых, он конечно был доктор, он не был на том беге, был эпидемику дук гастрельте лидер, он лидер тон. Арахана хайсханам балды, это году кимера хантерлите газоконденсат на проведенный лидер, кимера хантерлите холовор СПГ производство там терия лидерман, да. Вот улья брат брош. Тон эти не лакодяка, у холовор бастака
произошло на СПГ. Салгықпын, Михаил Фанасович. Беге реклама барды, он тонкеп стивен салгықпын. Если ты говоришь, что я не бегаю, как Стивен Салгубут, он будет мигтюти мигпетери, ты лах плохо отнаете, как бегин, а ты дани кесу тагас тогоан сетте, ренкелен. Так вот, на следующий чат твитте, бегаю вот тебе сколько ветер гахер проработал онгорон тагар болах потна, а ты газ нефть тютен кахамар было. Антон, ты не мне рано предложение лабалар проектор, к нам бран пока бу ты говоришь, кускули уретили надо, мы проектор, холовур тебе перемкодук. Может, экономически выгодно было набить для реализации такар проектор. Он это уже варит ураш, он это ближинге, бигунгунге, бигунгунге. Основной был инвестор интересен был агастегатемен именно элгагарде. Элгагарде переработкан тогда. А то вы эксперты ретельнен Фанасий Николаевич, бу уматыга биохиги дойдутер, бу республикага оңору экономический тюнем барыга соқтен этен тұрлақ. Не ен тұқтен деген? Бу бир сыла астар омна да. Эти касетиаламыздан бейволдан бастан газдан бу этилерин курдук синтетика синтетика оңорор булана атып бит. Онтон ол намаран онно билин технология бар. Технология бар. Барда токтан тулукта. Газдан тулукта. Хорон Европа газ там 300 миллион 300 там ток миллион миллион болады. 300 доллар была на лата, он у нас тенче, да? Бир куба тлана, да? Бигена была на лана, тет тенче курду, тет тенче курду. Голи ему лана экономически выгодно, это выгодно. Угламран, бигена тутара кассастуте, мана именно лицензия технология тур рахаттарбалар. То есть так на лицензия, урут хакача, уркуттан билдер лицензия на бартан билимла омук тельтадре бедретун это есть. Он на вол лицензера не то бирелигне, кому бирелигне, кен орарки он сох. Вол это чисто технологически орарки их бар это. Вот нам ран. О просыга хадай. О просыга лана. Это то га гахе было на то оран. Тот синтез, ну то пар. Это газ там бастан метанол оран. Он там дальше метанол там то бензин оран тарам. Он ну проект бар, это было на фишер троп, что я имею имеет технология бар, это технология, ол арьерахан технология, хором бе метанол технология на вообще мобил где на атер технология, бургетта билдер технология, огнем оран то эти потом вот кому компания работали лицензия ласпитер, нигер он работает себе то огнем оран ближним был не уларидда, МСК уларидда, то есть так на бу я так компания была в Сангхае Таркельдер. Сангхае Таркельдер. Кельнер была на Кельнер имеет доктора тип это же на Руминур Кутамбелевин. Кельнер Бедер был хампарей доктор. Кельнер был Сахарин Тогган Аянга Тахар был доктор. Аянга Тахар был то мы кинули это ребята, как это вин, был консультация лавен, а я на таран на СПГ завод тут как то. Ола то он сахарьер. Ты же бах тут урок тает и не читал. Антон, бо себе тут слагадере, бас таки опытно промышленный производство хахтах, блан мы одна, себе тут слага, когда еще себе тут слага. Ну то бо блинги, которые у нас, бо центральная кутия, территориальная короче, более выгодный вариант на баллар. Нету переработки орган. Он это эти уник. Он это это был лухан, ну гектарный хедер тут улалдар. Лухан переработка улалдар. Себе я хочу сказать, что вы кто-то хорошо, если я говорю, если вы тетя Кеханен, и ты гун бир балст. Алло. Телевизор где-то балст, а ратерым было ребята телевизор где на ранен кубис. Бери телевизор кичете. Во во во. Айс кичете. Бо я ведь техай бери, бо бевит, сака быстрее это курюче он уберешь и бавал. Эти хорон сейчас тебя калам. Эти идню тар сардюнор и да была тар дюре дюкфедра была. Меня эти мудругу. Эти хват тар хват ханан тут улугай. Вон на текламе. Все на того, что я тебе буду, а я хочу, вон на качество-то. Он во всей трубке
келер гасим тун тевр енем бион ракетах поти махта чурак читам понури вам тревишен гаджаси тан антолиго махтала хах кречут ити тер дети санаты мел бахкени тер холор бу биги кречлер бит сана ларын телдергер хансер хам бу дини ме тун этергол белемнере бит антон этинде бу вообще бу терен усан буле элбага өрүттөх басан туран беги бу беби дуудугар билмесен тара Олу келедін ұлатынара. Сүйінен болдығына бұл эксперттер сабағалағанларынан білеген өсетіпін экономиске расчеттер, бүтек расчеттер қоқтыр. Оны тағынан болдығына бұл именно айлғы ғағаттың оғылын тақар, газы конденсаттың оғылын тақар бензинің ғаната ары кірі болуден табағылдар. Бір кейінен болдығына, конечно, бұл ағы сүйістенше бұл тонна Слага, то интендеми дистопляме кирен турар, но холовур где-то тёд дон им брыгана бензин, бини була блин бензинерге пока бланы идёт. Он кого полдагана бу биеги тастан кирер тухтем, он ушел тех зависимость республикам тон зависимость. Он кого-то кочете пон надо, он ускатан, вот тут лук так было блин тас тухтартан, он тон бу салтан хол навигация вот гарангер, вот, но тон меня набор он на тон Туга тухтах это сюля вот это Эльбах. Он на том бепидем кудугами был. И пока центральная кутя планы вот. Вот эти качества так это было. Качество то он блинги хана уяга то технология хана омук данные российские данные технологии Эльбахтер хана технологии он нам был лаган меня навар тухтан куганавох сюда на эпити идти в кепитирки на молдрем. А то вон голубут буматик, кем бас билетив кирия? Тон голубут буматик, тон эпидем кодок бу манде бидане бюджетне хачу крылубет. Ол беттер барта инвестордар чахане бидане хачлар нормалдар. Ол хачларын, ол чахане лига болар. Да, онук же кодок сим биз заправка атланар болар. А чо ана сенатан холубру ким хайири? А тон сенатан бу лан эти сената сенат тухтан тухтади, си бистой махта. Да, он эти аксиста, налогтан эти индикате си бистой махкра боллагана. Конечно, вообще сумма от астана был калибензинер краволер санта. Эмбир, ну калибензинер это краволер. Конечно, раз он ну глухандык был ухо к нам баран, кочеты бар был, крова был. Мы на бахарим берем, кардак. Бу бяга калибензин берем барта калерди. Бу ванна была на бу бензин бензин санатыр он без прыгана барта транспорта тарапты. Он без прыгана, когда он без прыгана, когда транспорта. Лата бе бу ванна бе ветерам орда подна. Россия генетна, Москва генетна, Атлата, уже 15 прыгнули, уже тяпчики были, вот ол бензин. То один транспортный, туда уже хок пылар было. Транспортный, кели ағылы эти перевалкалар, тоқтар хок пылар. Оле им было, бәйбет маннан орыр, в любом случае выгодной было. В любом случае налог кирер, үлеместеті тақсар, тоны качество тунан, Михаил Афанасьевич, это білген, білген современный требование данан, білген кататан тұрар, Ростехнадзор даны, КОС даны, түттен кататан тұрар. Ол емеліне бұл, бей ола бұл бастығы проекты ола бұл Михаил Афанасьевичтерін бұрдып. Проекттер әлбәқтер, ингараны проекттер әлбәқтер. Бағана әлбәқ. Бағана әлбәқ. Бағана әлбәқ әлбәқ ұлы ұрады. Бағана әлбәқ, тоқ әлбәқ, открытый төтен фантазия әлбәқ. Онта бейі ұлына үлелевет жамуды, үлін білевет. Білім ұлы бұл ұрыпқу екол проекты барды. Бейі кеденші бесіл ғағыла апыт, оны кеденші алысыл ғабетіректі әдет. Туынан бі бүтін әлбәқ ебілер. Оны бейі білін реанимациялары деп Әлбәкке ғыл ғылғыры бұл заводы оған тағырыта. Қоларын білген, еті атылыр бензин ұлына перемагонды бензин дейін. Бұл просто перемагонды бензин, еті бейет оған асылыға тұрыр бұл тоқпыт колонна ұт тұрар. Просто тұғынан температурынан газоконденсаты тяжелый фракция, легкая фракция ар-аралдыр. Оны тоқтан берілдір. Бензинный фракция болан тақсар. Перемагонды бензин ақсыз төлеп әттір. Оли на Россия баран умного олроллер. Это качество термальтахирул. Качество мельтого чего было. Просто ландер актановое число там удержалер присадку куталлер. Ол присадка была на улетучивается к нар со временем. Бет он усвоил. Оли как тут тар хаяне.
Маны қасылынан беге түміктері көрек бөтімі қалфына сөйш. Онна Джон Сәрге қолбыры бұ бегеға оңғылы бұд ұматыктен әтерге ұлы қаған туғанан бар еғай? Тұн те педен көдік қастық айысқа бар. Ол көдік білеген тұн беге бұл проекттер, конкретна проекттер пақа ұстылғы бегеға жүлге келеліктер. Ол күнан баран оны тағынан бұл білеген ары түгас проекттер көрдек бөтіне бұл СПГ производствада, жизны природный газ. Ол болғана где-то сөйбет, екіденші сөйбет өтсілгі бастығы опытно-промышленный тоқтыры объемдар көрек бөтені. Оның планы бар. Екіденші сөйбет өтсілгі. Эти технологиялар балылар бігі әнді әтергілі қатығы бітті еті бітті. Немалар балылар? Сақада отағы оқ. Саққадыр бар да? Бағдар. Барта бар. Одан Михаил Афанасьевич әтер Әметін туғар бақ, орын ұспығын атан туған еқынады. ұспығын туған әрге туғы білімін еқынады. Дегетілдері білімін еқынады. Оттың бірді завас көй үле олар. Онда бей оланы Хүлбәке ғылғы бұланыны бұд. Хүлбәке ғылғы бастығы заводы үш бейін тұғыншаға запустырғы бұланыны бұд. Сүз тұғынша Евро 5 бензин, онында Хүлбә без топлива. Республика сөз сылын көрсе беге чығына оматық бұтын... Онда бегенің сұрық тұрар. Сұрық көрсе. Үлелі хейде бұтын. Те бүгін бегегі бұл кәпсте білігінері көрдік болын. Михаил Афанасьевич, Афанасий Николаевич бүгін кәлемді жетті апқытыр мақтанылыд. Бүгін ұлап көрдік. Бұл бүтем аттын кәпсте малан әрі түміктенмәт. Өсі тақсыға дейіндеймін, онына өсі тақсыға түміктеққа бұқабар кетігер мақтал болын, беге бүгінгі бүнгел әбіттен атты сағалаты бұд, қас кейі ақсын бегені түрі берге олар бұтымын дұман. Чәп берге дере, бегенің берге оларын көрсеуға дере тәңгі болын.